Baithangni Nogo Cheng Pherang Swnamnani tongmani jorao Cheng Pherang Kusubjagwi Thowikha bisi 34 umorni Khorang Tripura bini mung Elin Debbarma pati mung Tangsal Fungo Khuai Baijalbarini Ishor Chandra Kamio Tangsal Fungo electric weight machine repair khlaimani jorao asumsa electric shock nangai khlai thangmani Khuai Baijalbarini Ishor Chandra Kamini Khorang Tripura pati mungni jorao nokni te kaisa khotolo tongmani nokni joto borok rok paithao bono hau klaijak nogo Cheng Pherang Kusubjagara hnei dotro Khuai hangor sakham nogo tlangai thanga bono nokni borok sakham nogo Langmani jorao kathangno tongmani Elin Debbarma Phia Khuai hangkor sakhamnogo sogaimani yagulo Thowikha hini sakabono saknaini rok Gotona botini pongo batkara kaisa electric batkara Swnam tongko asumsa electric short thangada tolao bokno ko robo stam mani bojaya mattress bokno bojaki tomato asingla thanga apti obostha nei korto khajalo gele kono gari bai khaipono ap nogono bin langma Duk ni to banghakai rit pindo soli to কিন্তু লামার উপর থাকারা তাই বড় তো প্রমাণিত কোন ব্যবস্থা নেই আছে Elin Debbarma no Thowikha hani khana kahan keno khoi sakhamnogo dolai thanglaika bini nokni joto borok rok pati mungno tei beleno kha khamlaijak tabuk nukhungni borok rokno khoboi bono sininai amsani joto lukurok Bureau Report Chini Khorang